Bon, donc نفوتو le quatrième point. Quatrième point, نحكوا على la vitesse de la réaction. هنا vitesse de la réaction, قلنا la réaction se fait en deux étapes. Une étape, première étape rapide et déterminante. معناتها la vitesse de la réaction كيما la vitesse تاع la SN1, معناتها la vitesse exprimée en fonction de la concentration de substrat directement. Parce que la base intervenait في la seconde étape, ما تنترفينيش في la première étape. معناتها هنا نحكوا على une vitesse d'ordre 1. Ok. Elle est en fonction de la concentration de substrat. Cinquième point, facteur influençant sur l'élimination E1, facteur influençant sur E1, l'élimination E1. On a toujours traité les quatre points, traité substrat, nucléophile, plutôt la base, معناش nucléophile هنا, nucléophile في SN, substitution nucléophile. هنا نحكوا على la base, نحكوا على nucléofuge ونحكوا على solvant. Donc je vais commencer par le solvant. Solvant تاع la réaction. هنا كيما شفنا في ال SN1 عندنا formation تاع carbocation, معناتها départ تاع nucléofuge. هنا عندنا la même étape, départ تاع nucléofuge, la formation تاع carbocation, معناتها une élimination E1 تاني غادي تكون favorisée par des solvants protiques polaires. E1 favorisé donc c'est une réaction favorisée par des solvants كي دايرين des solvants protiques capables de former des liaisons hydrogènes polaires. Bien sûr, عندهم un moment dipolaire non nul. Exemple, شفنا exemple, on a les alcools tels que l'éthanol ou le méthanol, كاين H2O, كاين l'acide acétique, ما حكيتش عليه la fois passée, les acides acétiques, les acides carboxyliques tels que l'acide acétique. هنا l'acide acétique عنده هذا le proton acide, هنا عندنا ال H2O عنده un proton, le méthanol عنده هذا le proton, l'éthanol عنده هذا le proton. Donc capable de former une liaison hydrogène avec le nucléofuge. هاد les solvants protiques polaires, le rôle تاعهم كي تكون عندنا substrat, قلنا substrat, donc favorise la formation تاع le carbocation ولا facilite la formation تاع le carbocation. كيف يفاسيليتو la formation تاع le carbocation? Par une liaison hydrogène. Je prends le cas تاع l'éthanol. Éthanol عنده هاد la forme, نقولوا éthanol, l'éthanol forme liaison avec le X. هذا c'est un phénomène de solvatation, des interactions électrostatiques, معناتها des attractions entre le X و le H. En même temps, l'oxygène تاع l'éthanol réagit avec le carbone parce que le X c'est un centre électronégatif, le carbone électropositif, هذا l'oxygène électronégatif réagit مع C, هذا électropositif réagit مع centre électronégatif, وهاد les interactions augmentent هاد la solvatation, augmente la polarisation de la liaison. Donc, شفنا هذا le point, شفنا هاد l'interprétation في le cas تاع SN1, augmente la polarisation de la liaison CX. Donc كي augmente la polarisation, facilite, donc هاد la polarisation, هاد la solvatation facilite la formation du carbocation. Du carbocation. Ok. Donc la solvatation augmente la polarisation, كي نقولوا polarisation, départ تاع nucléofuge et la formation تاع le carbocation. Donc نروحوا un autre facteur. نحكوا على nucléofuge. Nucléofuge. حكينا عليه plusieurs fois، حكينا عليه في ال SN1، حكينا في ال SN2. Plutôt c'est pas nucléofuge، يعني نغلط، واه nucléofuge point B, nucléofuge, le groupement partant X. حكينا عليه plusieurs fois. باش يكون un groupement partant خاص يكون هذا le nucléofuge volumineux. الا كان volumineux, la polarisation غادي تكون importante، وإلا كانت la polarisation importante معناتها le départ غادي يكون تاع X يكون plus facile. وهنا كلاسيت quelques nucléofuges volumineux. ديت le cas تاع ال tosylate، حكيت عليه في ال SN2. Tosylate, c'est un bon groupement partant على les ions iodure moins, parce que هذا plus volumineux على l'iodure. ومن بعد كيجو les bromures، ومن بعد كيجو شكون يجو؟ قلنا les chlorures, et on termine par les ions fluorure, OK. كي نحكو nucléofuge، كل ما كانت la taille تاع nucléofuge كبيره كل ما كان le départ facile, OK.